Nou'n war enn son aktivis, sanmenm dan sa 5 an la, ler ti konplent zot lafason ki zot ti pe travay, sa msye ti konplent zot. Apre in retournen la, i pe dir ou kit li lanmenm. Napa rezon pour kit li lanmenm. Akoz sa ve dir keksoz li ti war pe al mal. Prezan ler in dir ou lekel ki'n pran 300 milyon ki mon'n azout sa video avek, lekel i ti dir ou i pou al sers sa larzan li, lekel ki vini dir ek ou aprezan. Ekout sa. Larepons kourt e senp, napa okenn warant ki aktiv pour aret Prezidan Michel. Alors, Prezidan Michel, parey nenport ant nou ki la, i lib pour li rantre Sesel e pour li kit Sesel nenport ler ki li i anvi. E napa personn, sa bann dimoun ki kriye ki fodre aret li, napa okenn sa bann dimoun ki'n met okenn case kont Prezidan Michel. Alors, petet mon ava kapab profite pour dir ek sa bann dimoun, olye dir mwan mon pa'n aret li, be si zot, zot annan en problenm avek Prezidan Michel, zot ale met en case, e met en case kriminel, e lakour i ava met restriksyon kot fodre met restriksyon, e apre sa, i ava ganny zize pour nenport keksoz. Si ou anvi, e ou ekri, e ou dir, be ale, al kordgard, kordgard i ouver 24 lo 24 li. Ni konze piblik i pa fermen. Nou'n tande ki'n dir. I dir ou al kordgard ou menm prezan. Nou'n tande ki'n dir, al kordgard ou menm, al met konplent kont Prezidan Michel, ki dan sa pti bout ki mon'n mete avan, i dir James Michel. La prezan, ozordi, i dir Prezidan Michel, annou elabor lo la en kou. Alors, ler konmela i dir sa Prezidan Michel, LDS, Prezidan Ramkalawan ek son lantouraz pa ni kapab maltret James Michel ankor. Pa ni kapab dir James Michel in vol 300 milyon. Selman ler i ti dan lopozisyon, i ti dir pour vot li la. Ozordi in dir ou al kordgard ou menm. Akoz i pa kapab ozordi koz lo James Michel e i donn sa zoli status devan Prezidan Michel, ki ler i ti dan LDS i dir James Michel. La James Michel i deor laba, i dir Prezidan. Ki'n arive ki ozordi i pe donn sitan respe Prezidan Michel koumsa? E annou pa bliye, nou annan en dimoun ki ti travay ek Prezidan Michel laba UAE, Abu Dhabi laba. Nou annan en anbasader, Msye Moumou, ki ti travay ek Prezidan Michel. Pa sonn laklos dan zot latet bann LDS? Prezidan Michel in annan latizann pour fer zot tou pa kapab koz lo li e bous zot labous, reste trankil. E mwan, Jerry Sopha, mon a dir ek LDS, ferm labous, pa koz lo US anymore. Akoz Prezidan Michel in travay dan US, mon krwar plis ki 12 an, se pa 10 an, 12 an menm, mon krwar. Akoz i ti Prezidan. Ler ou blanm US, ou blanm Lepep, ou blanm SPPF, kot Prezidan Michel i debout ladan? In Prezidan laba li. I en bon boug ozordi? Ou ti pou al rod sa 300 milyon, Prezidan Ramkalawan. Donn en leksplikasyon ou bann dimoun akoz ou pa kapab fer li. Bann dimoun ki siport LDS, la i la, zot boubou kot i ete. Pa US ki problenm Sesel, Ramkalawan ek LDS. Nou a kontinyen aprezan lo bann keksoz ki nou pe al lo la. Wavel i dir STC i zwe son rol e bezwen sanze. Fodre napa middleman, middleman li letan i vini fodre i kontribye pour fer pri redwir, la pri in monte. Pri in monte avan. Sa en middleman ki la, ki pe fer li? Lekel ki pe fourni STC ek poul ek lezot keksoz konmela? Pa sa middleman? Eski keksoz STC in desann? STC son lobzektif ti pour sa. Ozordi STC pe vann keksoz pli ser anba ladministrasyon LDS, letan dapre zot, zot fer li vin en lot model. Msye Hoareau i vini i dir nou ki bann departman pa marse akoz napa leadership. Met li chairman board Fon Pansyon, 5 an pe al fini, in disparet. Si i ti annan leadership, bon leadership, akoz in taye? Sesel, tousala nou bezwen fer kont. Sa LDS in anmenn devan nou, prezan zot pa'n fulfill, zot in fail, se sanmenm Prezidan Ramkalawan pa'n kapab al debout dan presidential debate, apre i maltret sa set zonm ki'n vini pour montre lentansyon pour vin Prezidan Sesel, e ki senser, e li ki ti koz bokou, i pa'n kapab vin debout pour vin koze, akoz tou sa ki mon'n met la dan video, la mon pe pran pwen par pwen pour met devan Sesel pour war son failure. Nou kontinyen. I dir li menm, dan dernyen press conference, pwen 13, i dir pour dir, mon regre se ki civil service i pa'n kapab vin sa civil service ki delivre. La la i dir son failure kot i ete. Civil service pa'n kapab vin sa civil service pour delivre. Mon bann frer ek ser, 5 an i la. I pa'n fer pti semen vin gro semen Sesel li. I pa'n vin zwenn lakaz langouti ki dimoun pe reste ladan. I pa'n vin zwenn lasose, napa landrwa pour met bato. I pa'n fer sweep lo bann zil pour fer avyon apoze. Tousala ansyen ladministrasyon ki fer. In vini dir ou servis lontan pa ti bon anba ansyen ladministrasyon, la li dir ou son regre. Be ki'n fer ler in asiz dan sa siz prezidan la? Ki'n fer? I ti anvoy dimoun train laba Abu Dhabi, bann Seselwa, pour al aprann travay, pour donn bon servis dan civil service. Ki mannyer la i vin dir ou la dan dernyen press conference, i dir ou pa'n delivre? Kote keksoz in al mal, savedir son leadership pa bon. La la kot keksoz i ete. Si i vin plennyen, la i dir ou i annan regre, civil service pa'n delivre, problenm kot i ete? I ek li. 2020, Afif i koz lo peyman labank, pey loan, rode fer desann. Eski sa in arive Sesel? Eski sa in arive? Annou bouze, annou al kot 2020, pwen nimero 15. Nou pou travay pour ki laz retret, ler i ti dan lopozisyon, pour ki laz retret i desann, ou ava ganny ou sekirite sosyal. Eski in fer sa? Lot fwa ler Dokter Herminie i dir pour fer desann laz, i dir kote pou ganny larzan, Fon Pansyon i a fayit, i a disparet. Selman li, ler pou anbet Seselwa, zot in tande, i dir i pou fer laz desann. Sa letan ki li in dir sa, laz ti 63 an, i ti pou fer desann li. Ler Dokter Herminie i dir li, li in fer monte 65 an ler i la dan ladministrasyon. La ler Dokter Herminie i dir pour dir i pou fer desann from 65 to 63, i demande kot pou ganny larzan. Selman li ler ti 63, i vini i dir i fer sir laz pansyon i desann. Ki kalite karikatir sa? Oli leadership? Eski i devret kit li lanmenm? Sesel, swiv Jerry byen. Ozordi si zot war mwan pe sorti ek tousala, nou pe met sa dernyen klou dan serkey LDS. Nou bouze. Nimero 18 i dir, in konn bokou ki mannyer anba pon i ete. I konn bokou. Apre i dir, si ou konnen minis ki'n fer speed limit, ou fer speed limit 40. Speed limit i 40, e ou fer 43, gard fodre i aret ou e sarz ou. Rapel, dan laliny Mont Fleuri, lapolis ti aret loto Minis Hassan, ansyen Minis Finans. Ozordi, ler zafer ti anmenn devan gard, de fwa, de fwa, mon annan lenformasyon konkret, Minis Hassan pa'n paret devan sa komite ki ti pou ziz sa polisye. Enn sa polisye i ganny kite dan travay, i ganny reste, e dir zot kit li, zot pran sa lot, zot dismiss li, e sa msye ozordi pe fer prosedir pour zot pey li son larzan pour sa letan ki in travay. Zafer i devan Public Service Appeal Board. Mon bann frer ek ser, i dir, letan ou bann oponan pe senm tou bann parol lo nou, Les nou bann oponan. Zot in fini perdi zot dan rigol. E alors, kit zot laba. Ekout sa ki i dir. Eski Prezidan Ramkalawan in kit son bann oponan laba, parey in dir? Nou pou aret en kou, nou a get video, si la, resaman in rabase, in dir in kit son bann oponan laba. Pourtan, sa bann dimoun pa ti pe koz nanryen mal kont li. Eski in kit son bann oponan laba? Kan sa bann prop dimoun pe sey vini pour demann Seselwa pour vot pour zot pour vin prezidan pei, akoz sa bann dimoun in war pour dir pa respe pep Seselwa. Bann dimoun dir, bon, oke, nou a deservi pep Seselwa. Ler ou deservi pep Seselwa, li asize, i profite, i kritik bann dimoun kan i devret kritik son lekor, akoz i pa'n donn respe Seselwa pour tou sa bann larzan ki in akimile letan in la, Seselwa in pey li. Ozordi, fer Seselwa vin donn leksplikasyon, pourtan i en dimoun ki ti pe vin rann kont. Mon bann frer ek ser, nou a swiv sa video. Ou konnen, letan nou ti ankor tipti, tanzantan letan zot ti demann nou ki nou anvi vini, nou ti dir nou anvi, letan ou gran, ki ou anvi vini? Nou ti dir nou anvi vin dokter, nou anvi vin avoka. Be la ou a krwar i annan set dimoun, letan demann zot ki zot anvi fer letan zot gran, zot tou zot dir zot le vin prezidan. Be la nou annan nou set gran nwar ki pa konnen ki zot pou fer e zot anvi vin prezidan. Non. Sey dir mwan. Kirstna Louise ki i pe vin fer? Ki Kirstna Louise pe vin fer? Marco Francis i vini, i rakont nou zistwar. Moumou i vini, mon pa konnen ki ti'n arive avek son figir zour deba, me selman zis in vini, in kriye, in dispit, mon pa konnen ki i pe fer. Be Ralph Volcere, mon manman. Mon manman, mon manman, mon manman! Be ki i pe vin fer? Ek sa i dir avek ou, li menm li pli so, pli red. Mon kapab konpran i dir pli red akoz obor li i annan Moumou. Li alor i pli red. Sa bann dimoun la ki'n koze. Mwan mon ti ava kontan demann zot, be akoz zot in vin koz manti avek sa pep Seselwa? Omwen vin koz laverite. Herminie i vini dir avek nou, i konsilte avek ChatGPT. Ou konnen, mon krwar letan dan son lespri, konmsi letan i aspire pour li vin prezidan, i pou napa en cabinet of ministers li. I pou annan ChatGPT. Aprezan, i pa konpran letan ChatGPT i dir li keksoz. I dir, ChatGPT i dir avek li, sa bann dimoun i fou. Sa ler la, ChatGPT in dir avek li, ou en boug fou. Dir mwan, zot in ekout li ki mannyer in tret sa bann dimoun? Zot in ekout li mannyer i dir sa bann dimoun pe koz lalang? Lekel ki ti pe koz lalang? Yer mon'n koz lo la. Sa bann dimoun, eski sa bann dimoun in mal koz lo li? Sa bann dimoun i dir keksoz ki i pa'n fer. Sa bann dimoun in war kot i ete, problenm kot i ete, parey i ti war letan i ti pe vin dan eleksyon 2020. I pa mal dan pei demokrasi, sa bann dimoun ozordi pe vin rod kandida prezidansyel, pe vin rod prezidan, zot annan keksoz pour zot dir. Alors, problenm kote i ete. Now, nou a kontinyen. Msye Georges 2020 in koz bokou lo lanvironnman, protez isi, protez laba. Li alatet SIF li. Sa ki i dir, Msye René pa ti en move boug, in nobou kree SIF anba en decree kot li ozordi chairman board SIF. Annou get byen. Eski in respekte sa ki in dir, Bebe? Annou gete. Anse La Mouche, lanvironnman ti ganny touse par Arab. Cheval Blanc, kontaminasyon, miray i monte, lema lo montanny, lanvironnman ganny afekte par Arab. Assomption, nanryen pa ti pou arive, SIF, zot pou respekte tou lalwa. Ozordi nou pa war nanryen, nou war Ti Torti ki'n ganny kraze. Msye Georges 2020 in zis donn nou bann bon parol, pa'n walk the talk. I annan enn enteresan. Kot Msye Henry Gervais, Lasanble pa ankor dizoud li, zot lo recess. I ti dir sa, Deputy Speaker, Onorab elekte pour Mont Buisson 2020. I dir, mon garanti zot, Tou sa lekip ki nou pe anvoy Ile du Port pou refize zis rubber stamp sa ki Legzekitiv i anvoy kot nou. Zot a dakor ki dan LDS napa yes men. Mon bann frer ek ser, i en deklarasyon fer lapenn, i en deklarasyon dezonnet, i en deklarasyon lalang. Onorab Henrie, Jerry remain your friend, akoz nou en Seselwa. Me mon pa kontan letan ou vin koz lalang ek Seselwa. Akoz zot in rubber stamp pandan sa dernyen 5 an, akoz mon dir sa. Get tou sa bann lalwa ki zot in pase. Get tou sa bann mosyon ki'n ganny anmennen dan Lasanble. Seselwa in temwanny sa. Ki'n arive avek? Zot pa'n zanmen vot lo mosyon ki lopozisyon in anmennen, pourtan mosyon ki ti pou dan lavantaz nasyon Seselwa. Mon a pran en senp legzanp pour nou bann frer Pralinwa ek Digwa. Ler ti dir, tir sa taks ki annan lo fret bato pour marsandiz, konmsi son pri i a redwir, e sa bann dimoun i a pey bann komodite en pti pe bon marse, dan plas ler i annan taks, i vin pli ser. Ki zot ti fer? Zot a tou fer, zot, en? Mon bann frer lo zil, ekout byen ki mon pe dir zot. En pti moman apre, nou'n ekoute menm dan sa video, Onorab Flory Larue i vin demanti Deputy Speaker, mon zanmi, Onorab Gervais Henrie. I dir ou depi LDS i dan Lasanble li. I dir ou tou keksoz zot in fer party line. Zot pa'n travay pour sa pep Seselwa. I dir ou i annan tro bokou kontrol e i annan limitasyon dan parti LDS. Lekel ki met kontrol? Lekel ki fer ou annan limitasyon? Mon bann frer ek ser, ler nou tann koze la, annou pa ekoute. Nou'n ganny dir osi pour dir, ler en linyon i kase, en sistenm i bezwen tonbe. E en sistenm i tonbe, ki'n arive ek LDS? Sa linyon konbyen dimoun ti annan? Ti en linyon, ozordi mon war en zonm. Enn i simityer defen Tonpat, en zonm ki mon admir li en kantite. Mon annan respe pour li. I annan Madanm Alexia, i annan Msye Boullé, i annan bann Msye Lauthier, zot ti la dan sa linyon. Ozordi, en parti ki annan en konstitisyon, en konstitisyon ki'n ganny fer par en linyon, Linyon Demokratik Sesel, en manifesto 2020 ki zot ti anmennen, ki zot in fer Seselwa, ki ti ganny fer par en linyon, i annan zis en zonm ki pe debout. Savedir, konstitisyon pa'n ganny sivre, bann dimoun pa la, akoz zot ti ava la dan kanpanny eleksyon la, ouswa nou ti a tande akoz in kite, akoz mon'n demande tou, krwar mon pa'n tande. En progranm ki pa'n ganny fulfill akoz problenm, progranm ti pou en linyon, a bann dimoun pa la, prezan i reste zis en boug. Akoz i reste zis li? Dan presidential debate, si ti vini la, nou ti ava anvoy en kestyon, nou ti a demande, ki mannyer ou reprezant LDS, napa lezot ou bann dimoun, zis ou ki la. La mon anvoy en kestyon kot ou, Prezidan Ramkalawan. Sey reponn Jerry Sopha sa, reponn lepep Seselwa. Alors, linyon in kase, LDS fodre i ale. Alors, napa kit li lanmenm, i annan tir li. Martin Luther King Jr. once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Silence in the face of injustice is complicity. When you stay silent, you allow wrongs to continue unchallenged. Your voice is a weapon. Use it. Think about what sets your soul on fire. Equality, justice, human rights. Fight for these. Don't wait for others. Be the one who steps into the fray, who shouts the truth. Crush fear and complacency. Every time you speak out, you shake the foundations of oppression and inspire others to join you. Don't be a bystander. Be a warrior for what's right. The time for action is now. Be relentless, be fierce, and let your voice thunder against injustice. Wonderful people, beautiful beaches. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran